Assalamu alaikum, fura koumoré ekkán sual gorómot de mui, onorá ki decór lidar só? Decór lidar mani Arkanor lidar só, Ruáingga lidar só, náki oinno decór lidar só? Oinno decór bolte óitoba Amerikar, óitoba Kenadar, óitoba ze honó decór sitizen. Onorá ki híndilla lidar só, náki dase onorá Ruáingga lidar só? Mui dase ei sual gorómot de óitoba kissú maincé dase more ethék gorí aittar, kintu mui ethék gorómot de no, mui zainto somot de. Koume dase kiyóre sapot goró hoódde yíanor mazé. For example, mui zudi bidecót giyóngoi, mui zudi bidecót giyóngoi, mui zudi héçe setel ói zongói, mottú héçe bilding, AC rumot tákim, giyat tákim. Kintu mui AC rumottú honó ottór mazé dase gattala batas háibolla niyóilim né. Onorá hoósó, onorá gattala batas háiba né náki AC rumot batas háiba? Óitoba ehón hoóit faro AC nái de, hétolla tuáñttú gattalat táinde mui héen hoóit faro, kintu zeéñtte náki AC faiba tuñí, héñtte ar dase gattalar mazé no háiba. Hétolla buli dase ekebare buzó, dip mani asé. Toi onorá dase yíangan juab hámaká diyaiba more. Buzít faijjó buli acá gorom.